Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Huzuror nam ki nam ze? Añár nam óilde Muhibbullah, añár bafor nam Nurul Hok, Arkanor Rasulganor Razar Bilor. Ehón táki de Stenkhali kemp 13, Jibolla Hommadi. One ki fonná ókkol foró ze? Alhamdulillah, añí madrasat mazé fonná forai, añáttu madrasa asé, madrasat mazé fonná forai, fúañti fúañti Rohingya fonná forai. Rohingya fonná one ho kelas, ho kelas foró ze? Rohingya fonná forai de, ede kemor mazé aiccí loti, aijja 7 bosór foijjonto óiye. Alhamdulillah, 7 bosór fora, óhan ar Rohingya fonná forai, yar age kaidar kitab forailám, cúrur kitab eriya. Ehón alhamdulillah ek kelasor kitab forai, yar age ek kelasor kitab forai, ehóno forai. One hon boardor torfóttu foró ze inin? Añí Rohingya fonná forai de, Rohingya Koumi fonná boardor torfóttu. Macállah, one te Rohingya fonná de asé foró buli hoór añárar koumor fuain ókkolore. Toi Rohingya fonná forá de hítarar fuain suain hínor baf maye de asé añárar zubanor babote de asé ki hoó ze? Alhamdulillah, yar ageyó añáttu fuain forai ar bicí fuain niyalai, mane sonot tonot wagaira diyaré Rohingya fonná forai de híya bicí kúci óiye. Ehóno ziín forai de asé fuain, hínor maa bafe bicí towajju diyé Rohingya fonná lla buli aré. Fuain ziín asé híne alhamdulillah bicí towajju diyé, fonná foré. Añárar komiunitir manúic ókkole ar añárar zuban ibár babote ki goríbolla tará de asé bafer? Ehón kissú kissú fuainde añárar hañsé dorhás goijjé de endilla, huzur, añára de Rohingya fonná forai de háftar mazé dui wokto tin wokto gorí aré motto fonná forai, yáto mosjid madrasat mazé forer. Añárattú dilor mazé cók tamanna endilla asé de, zendilla hindu ókkole iskul bandí aré fonná forer. Héndilla añára Rohingya fonná ibáyó zodi añára héndilla iskul bandí aré thaim motabek zodi ek dinor mazé dui thaim tin thaim fori faitam buli aró añára bicí kamiyab ói faitam bálla. Héen hoi aró fuainde bicí arzú tamanna gorí de. Beca beci cúkuriya huzurore, hás gorí ore, ziín niki onor fonná foredde fuain ókkol asé, hítarar baf maye iskulor sistem zodi ódde óite gele añárar fonná de asé aró bicí torki óibo, fuain ókkolottu fori de ar bicí asán torikare fuain ókkole fonnáre cíki faribó buli hoór. Toi yíanolla one murubbi ókkolor hañsé ar Rohingya koumor elómdaror hañsé one ki zanaitó sóo de? Rohingya fonnar zetará niki murubbi hozarot ókkol asé, Rohingyar elómdar ókkol zetará asé, ítarar añí hotá hán zanaitó saidde, zendilla niki madrasa sisteme Arobi forar, héndilla NGO ókkole Ingilic Bormis forar, héndilla añára Rohingya fonnar zibá añára ehón mehénnot gorí di asé, ibá diya héndilla gorí fori faille, héndilla gorí di faille, añáralla bicí cúkuriya óibo, bicí gom óibo. Añárattú dilor mazé arzú tamanna híyan, añárar fuainde bicí alhamdulillah bicí tamanna gorí hotá híyan. Zeén niki huzuror hotáttu añára buzí faijjí de, madrasa, iskul, zendilla niki NGO ókkole de hé sistemot zodi Rohingya zubanor zodi iskul ókkololla kucíc edde mehénnot gorédde óite gele murubbi ókkole iskul edde ar kitab ókkol iíno diya zaibo. Murubbi ókkol beggún ettefak óiye de asé, tará kucíc gorédde. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Huzuror nam ki nam ze? Ji, añár nam Muhammad Yusuf ze, añár bafor nam óilde Mahmudur Rahman, añí Bormar óilde Nemlok town, Tondur Binna ziyan asé iyanot. Añí ehón táki de Baluhali kemp 18r mazé táki. Beca beci cúkuriya huzurore. Toi huzure de asé ki fonná ókkol foró añárar koumor fuain ókkolore? Ji, añí fonná forai de ze, English forai, English mazé history, grammar, tarfor bibinno mathematics, in beggún forai, yar bade añára Rohingya koumor, Rohingya koumi fonnar boardor torfóttun, Rohingya fonnar fonná forai. Ede cúrur kitab, ekor kelasor kitab, duiyor kelasor kitab, ino forai. Macállah, beca beci cúkuriya. One Rohingya National Education Boardor torfóttun Rohingya fonná iyot asé foró. One Rohingya fonná foródde hoto din foijjonto óiye? Ji, añí Rohingya fonná foródde aijja 2019 ottú forair. Cúkuriya beca beci. Toi one 2019 dóra Rohingya fonnáre forai aiyór, héçe bútore onottún hodún fuain de asé ehón nizor gá nize ze honó uggúa Bormisor ekkán sentence dikké dóro, Englishot uggúa sentence dikké, yátoba ze honó uggúa word dikké dóro gele, hítara word híbare, sentence híbare añárar zubanor mazé torjuma gorí rakí faren ze? Ji, alhamdulillah, fare ze, bilkul fare. الله صلى الله عليه وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له. Rohingya Koumi Fonná Boardor andare añára zetará e murubbi ana gorí, farafori gorí, ar hodúne farafori goráy, ítara yó murubbi ana goré, dare goráy ítara. Añárar hañsé Allar torfóttu añí tuáñrar lof no né, añí hoi de, miki manúic mana no goriba né, yián hoi de. قالوا بلى, en añára ki gori lagi, bekkún. Mane ki añárar lof no né, añárar lof. Yar baade Kuran Corifor maze asé, "إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Becók Allah taala ye tuáñrare hukum gorer de, amanot ókkol zar diyé tarare tuáñra foóñsai dibolla. Yar baade arekkán hádis foijjí, zattú amanot nái, itattú iman nái. Ze niki ekzon loi wada ahad goijjé de, añáre ódore falon no gore, itattú iman nái. Tó baikká gorí feli, beci amanot ókkol añárar hañsé asé. Beçir amanot beçar hañsé, fuaindor amanot baf mar hañsé, cágiritar amanot ustador hañsé, farailla decóttar amanot farar decór hókumot goróinna ziba zimmadar ibar hañsé. Ne? Eilla, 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 eilla asé. Añárar dukkán aziya, Rohingya koum fonnar boardor torfóttu ekkán añárare amanot diyé. Yián ki? Rohingya koume mar ferottú ói baade ze hotá uwá no cíki onorgane hoó. Allaye ustad guni cíkai diyé, foida guni diyé. E hotá ibá loi din dormo, duniyar torokki, tonottuli, nuksan faida, buzabuzi gorí fare fán. Ar deri deri monot rakí, eda leká loi allama bil kolome Kuran Córifot hoiyé fán, leká loi fonná cíkaiye, leká loi cíka cíki gorí fare fán. Héndilla fora asé leká, cíka cíki goráibar, e Rohingya koum, osahai koum, musibot koum, itarare elomdar banaibálla añára ze ekkán zimma loiyí, e zimmagán añára ódore adai goríbolla hoiyóre añára yián amanot goijjí de. Etolla añára añárar koumor fuaindóre ódore farar hotá bad do, nize muze foriyó no zani, lekíyo no zani. Héndilla zodi óile, la imana liman la amanata lahu. Ilimma zodi ek cér zodi 100 tiya bese óile, hoóre zodi háiya ilimma, les háiya, hollari attú háiya, dukori attú háiya, mane, 100 200 tiya zibba no lo. Hotá no buzó, asóle tiya masore. Ekkán saite saite óde óde gura ekkán CNG, ziyán falla ekkán lak gore, yián zodi road or maze no sole de óile, engine saile, public hárai no fare de óile, yián 10-20 házar tiyar bútore scrap goniyóre bese zagói. Añára yó zodi 10 tiya ók, 5 tiya ók, ze manúiccúare sanda diyóre, mane, añárare Rohingya koumor fuainúnore Rohingya fonná foráibolla hoi, leká cíkaibólla hoi, amanot diyé, fuainine fonná leká cíkai diyóre, mane Kuran hádis maincóre buzái fare, din duniyar hotá hotá maincóre buzái lekí fare. Héndilla zodi añára banai no fari, honó foicá maccúrare luwa diya, ede ni lore, kul kori ói ói de, etar maze, mane, ki hoi zaibo goi? La imana liman la amanata lahu. Boro ekkán bul hoi zaibo goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ekdin bazar giyé, binna sore. Uggwá giyur tal dekké, sahabi uggwá hoódde, "Ekkán gorai." Hán ziyar gorai diya no hoódde, tuille ki tuille de, zar uore tulle de utte. Hoódde, "Man gashshana falaysa minna." Ze añárar ummotor maze zone zone dóka diye, hoódde, ita añárar bútore no. Ói ki añára hoódde, er bútore bidai kiya, ya Rosulullah, zar hoódde de. Toi tui uor bidde de uor tui gori kiyá no, bútore gori kiyá raikko. Ya, añára bútore fonná foriyó no zani, lekíyo no zani. Te last zonore tengi foraiyó. Ze maze tiya nai, ora ikká ikká. Dór, tui 50 tiya lo, tui 100 tiya lo, tui 150 tiya lo. Endilla mone hoó, ítara no sagile no hoile, ítara to tiya tai, mane, háli ar to tuli diye. Te ar farar fang fang gori aro gori video tule. Hotá buzó ni ar? Ela obe sarai nun. Ere hono saito aine bare, zettara rostar hamani, zettara mare, ettara de. Mane, hácor maçor maze ítara to buzto añára asami boni. Etolla koumor uore dorodi ola boniyóre, mane furani ola boniyóre, koumore añára zodi elóm cíkai hoiye, Aijja añára Rohingya koumor alem ulama, mastor wagaira itará hoddúrot asé, tuáñrare hoi. Yá ki Kuran Córif, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran nazil óiye de, aijja 100 bosór, 14, 15 bosór, bosór ói zargói, 1500 bosór ói zargói. Ei foijjonto zodi Kuran Córif fán gura zodi, héndilla Buhári Córif, Muslim Córif zodi Rohingya zubanor maze aijjó mani bángi no neele hoiye, yá hotár hotá no neeler kiyá? Beggúne berai surai dóriyóre fonná ibáre no cíker de, lekói ókkole himmot no barar, ibá lekí hare forar, hare to fora óiye. Te añára yá yó zetará niki fonná ibáre bair goijjé, hottú age lóti asé de ettú 10 zonor nozorot aiyé fán gorí bair goijjé. Molla Hamid sáb rahmatullah alaihi ar ibar moijjé aijjó ókkole, ar ibar moijjé mehénnot goijjé de ítara. Olfo boiccá, bec boiccá, edún asé, bair goijjé. Ar no buzó? Maincé barai no loi buli koume. Ítara uddá sil háiya mi koi giyé, kene? Abbar fisót to abbar ítara kessú murubbi molla bar tara aiccé. Eilla aró, aró, aró murubbi ókkol. Beggúne berai serai diyé, Bangladecót to kessú tohsil ókkol ítara asé, nettine beggúne berai serai diyé. Rohingya koumi fonnar bout nam diyé, yar age to aró hoek nam diyé. Eilla nam di diyóre, onorá yó hámaha foráiba buli hoiyóre wada ahad goríyóre. Ore, aiccó boinno e hísabe zaiyóre fonná gán de asé zeddúr torokki mikká giyé. E wahad innal ahda kana mas'ula, wada ahad yián eddin. Ore, hásor maramari sual juab óibo. Añára fonná foráibolla wada no gorí, wada no di. Añára foráiyum buli. En hoibo de huzur nai wa. Zin ere tuáñra iye baáre baáre asé, ítarattú yó sual óibo, tuáñra ummotolla ki goijjó? Ummotolla ki goijjó? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummot loi oinno ummot loi bec hom. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ummotor alem ulama danishwar zetará asé, fonná no foilleyó salak buddí zetará beci, ítarar zimmade ki? E ummot ibáye din keéne faibo, sóiyi din keéne faibo, mane sóiyi tarik history keéne faibo, yián ki asé, zimma asé fottí zonottú. Añára Rohingya fonná no forir, no foráir, añára honkele wada no gorí, añára wada gorí na, ítarar uore zimma. Zimma loiyóre ítarar uore zimma. Taholla onorar hañsé añí aroz gorí de ki buli hoilé, onora leká de fora, onora cúndor gorí añáttu training lo. Fottí asaror baade, fottí bicíbbare zuhuror agottú óite cúru gorí, 12ta óite cúru gorí óre, mane gura bicíbbar yián, gura raitta aite mone hoilé fariba. Éilla gura cúkkurbar, incállahu taala. Te baade fottí cúkkurbar option no faillé yó, yián tuñí mobailor zoriya net asé de, agottú añáre de mobail goillé, ot faiba. Zaiyóre, ene, training nan do. Beci manúic asé, bana ek dine cíkiyóre lekaleki gorer de, bála gorí torjoma gorer de. Aijja ibár maze era etún torjoma gorer, elmur sirar torjoma gorer, kisím kisím Kuran ayat torjoma gorer, tofsir gorer. Añára de thaim no fai de, cúndor gorí hoilé ki añára thaim no gorí dito, Kuran Córif, Hádis Córifor torjoma motolob ókkol gura ekko dine maincór nozoror maze aái zaito de. Te tolla hoito onora zeén zimma loiyó, eén ekkená gorí cúndor gorí foró. Cúndor gorí foró. Ar honikkattú no aiyé de óile, dóro lad de óile, hon no fo, deri norom fein gorí goríbo. Gura fuaindé tulla dóro hábai no fai de tolla, maye dutore jinis iyanore sabai norom goré de no ne. Incállah, yián sar. Assalamu alaikum. Mot hotá furai din, añí hotá furai din. Onora no cormaiyó, no doraiyó, jinis yián zanile hoilla gom laibo de, tuñí eto hoi fariba. Tuñí añár loi zugazug raikkó. Zugazug mani mobaile zugazug goille no óibo. Onorattú añár muúntu zaiyóre cómoi hára foribo. Fonná yián sóiyi torikar uore one cíkka óile mottor, onottú onek zane mobail kuittai, kuittai, kuittai. Gúm uddá no kulaibo de, engori gori táito no óibo. Uggwá ayat zanaibá, torjoma gorí ar tottú ene foñsar icar ittá mone óibo. Ore mone óibo, ya zanile lab ar te gul gura, ta buijjó né diya? Ze tará thík, te gulai lokkán banaiyóre, ene ki gore, sata thíke, gula thíke, faik thíke, ene gore. Toi, ere in, honokkán jinis moza no dóille, yián gora no za. Etolla onora, ekkená gorí meherbani gorí, hosto gorí ore, añár loi zugazug goriba, Zinis yián zene fakka ói zaibói. Yá hotá. Ar ekkán hotá óiye de, onoráre añára ziín kitab besitó hoói, iín besibá de. Ziín besitó no hoói, híin no besibá, mana diba. Ar ekkán hotá óiye de, mottó kelasor kitab lagile, tuáñra fualla, en hoilé no óibo, añárattú ekkán sistem asé. Hoibá yián, hoibá aros goríba. Mane, fuain inottú entán luwa foribó, ziínoré faraibá. Cúndor gorí entán loiyóre cúndor gorí faijjé de óile, hotá no buzó, ítarare ek kelasor kitab dibo. Te mana kitab iín, iínottú fuain sóiddo onorá tiañ foicá no loiyó. Endilla hóbor aiyér de, bout fuain dúru tiañ lonor duara yó, hoddúr fuain de no foré. Añára 20 rupiya tiañ diyóre uggúa Tarik Salam foila issá anaité, gura bosór furai zaitó. Tar tiañ di tará. Koum ibá beci, tor maze kissú kitab sitab sábai de. Ei hísabe tarár niyomor uore zodi añára no solile, tará kitab sábai ar dibo né? Te ar ere zibá niki Moloi Nur Bocóre entán loitó zaibo. Entán loitó zaibo de híbar maze zibá sual ar de zuabi faricá, ín fuaindor zimma. Ín fuaindóttu entezam gorí diya foribó. Toi thík bábe onorá forafori goró. Toi arekkán hotá, aziya 2024 September masór 3 tarík, bar óiye de mongolbar. Rohingya Koumi Fonná Boardor andare ze ustad ókkole fonná forafori goré, ítarare Hussein ókkolor torfóttun kessú hádiya diya zar. E hádiya hín añára tin guruf goríyore dir. Héttu gotá hádiya ek gurufore diya giyé, aziya dusára guruf, dusára fori goré añára dir. Alhamdulillah, onorá faiyó de no né? Alhamdulillah, faiyó.